Ассаламу Ӏалайкум, массо а марша догӀийла. Дала даим беркате йойла вай. Вай Шалинский районера бахархошка массаьрга дехар ду вай, кхайкхам бу вай, цкъа а ца йинчу кепара субботник еш, акци ю вай еш, вай районехь, вай элчан цӀарах, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Цуьнан цӀарах доккха, уггар а хаза маьждиг долу дела вай районехь, цуьнан сий деш, масса а улицехула, районера масса а итт юьртахула, ойла йистехь, цхьа а тӀехь Ӏаш воцуш делахь, муьлхха а дакъана тӀехь, совнаха хьалаелла куст ерг, шайга дӀайоккхуш, шен йолуш йолу, шен ойла йистехь отдельно беш хилийла шен, шен цӀахь йолу керта хӀетте-ветте а йолуш, масса а кертахь къа а хьегна, масса а меттиг къа а гайна вай район дӀахӀоттор яра вай массара а цхьатерра, шен ницкъ ца кхочу хьааьллачун вай транспорт йоуьйтуш гӀо дийр ду вай, Дала мукъ лахь. Живой силица адам доуьйтуш гӀо дийр ду вай. Кертахь могуш цхьа ша Ӏаш доьзал боцуш, воккха стаг, йоккха стаг хуьлуш хуьлу, кхин хуьлу, разный хуьлу-кх вай семьяш а тӀаккха. Ницкъ ца кхочун вай хьанна а гӀо дийр ду вай, Дала мукъ лахь, вай секторшна, вай район къа а гайна цхьатерра хаза дӀахӀоттор ю-кх вай, Дала мукъ лахь. Дехар ду-кх массаьрга, шен-шен кертахь къахьегар. Муьлхха а улицехь боху шуна вай, главный улица боцуш, итт юьртахь муьлхха а улицехь цхьатерра шайн дакъош къа а гайна кечдина дӀахӀиттар дехар ду-кх массаьрга. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дела реза хуьлда массарна.